ya karma thanga oh hano angle hano marut matangya ya karma thanga jungo ya karai klang thangka seni resak kereng singer legendary singer seni Takhwk Bimal Debbarma boya kari thangmani bagai Tripura hao belai kena khakam laijak je bini staff bini logi songrok bini nukhungo bini family go bini hik songrok bini mapha songrok bini Takhwk bukuk song jotono khakamjak tei ang sakbai thangmo khakamjak hai norok nai tongo Kokborok hindi tegan entertainment YouTube channel Takhwk Bimal Debbarma thangai horo bo thui paikha bo Langma chomani thai eba jagangke Agartala jibi hospital bo Langma chokha Langma chomani yaglo kena bono nogo gari baikhe tlanga nangkha ke bini kami bo jagao anga sakto saimaya Tabwk Chwknohao rogonang khana hanai ke bo khoroksa sini Tripurani singer lyrics tai composer tai bo khwnathok khe rwchapmwng belai keno bini rwchapmwng rok khwnayawi chung tongmi maya Tabwk chung saiman layano bini family ni jata borok suriwi mani tongmani ke borok Christian family ni bini logi song bini busani bagai belai kena kapka belai kena bo surika tai जों Tripura haste gnangai kabangma borok no bo hamtun nei surilaika piaba o sungsaro achaikangke salchama thwinai abo जों joto no saiman anbagai Chini Takhwk bobo hamyangi phano sori hamyangi phano boma thwimani au bini muchungma kabangma tongmi mankhana bo tei rwchapnani muchungma rok tongmi mankhana Haduk news and entertainment bo kaisa interview najakmani o jaga bo sauje bo rwchapmwng no 2015 jora bo arani hoite miss klaite bo kabangma sal rwchapya tongkha paithago kicha rwchap sori hamyani bagino rwchapi maya ngi kabangma bo rwchapmwng rwchapkha nosokonani kislang kupur tai joto ni bini rwchapmwng ni bisingo belai keno khwnathok rwchapmwng ar rwchapmwng ki khatijak nini bagai bo sakbai thangbo ei rwchapmwng no bo hamjago abo hingke kok Tripurao jefru Chini Takhwk Bimal Debbarma bai a jagao jeta program khlaiga a jaga sungjak pro bo rwchapmani hingke o rwchapmwng no khatijak nini bagai himarok gati khama hamaro kabangma ang bo asuk sasugui mani haibano tofano motamuti saimano kabangma rwchapmwng rok no gangke aro nong bisingo nang bor rwchapmwng no joto ni sai khwnathok jak kisar rwchapi khwnarna aborok semalia kahumkai hati jagnini bagai tisawi tonima
tep sakhe kesak paleni rigena o kosam paleni risa kedak mankha honui thanaika nini bagai mokomo kaisa khati jak bini bagai bo belakeno hamjago dai bini sajla bai bo khoraka kaisa program thangka a jaga bo jeng bini sajla bai ke sajla mane Chini Takhwk Chini sar Bimal ni sajla bai rwchapmwng jeng nogo ngeseng saimano boni bisingo je rwchapmani bisingo jotoni bini rwchapmani khwnathok jakmani bo sakbai tangtei lukurok bo rwchapmwng no khwnathok jakmani ar rwchapmani bomo hingke khati jak nini bagai hingke tabuk seng saimalayane bo busuk jora hamya klaika bo bisi rwgui bo sak sori hamya klaika bo kwbangma doctor rok naijakhana bini family ni background ke nahar kangkai bo swkango Hindu family tongmani khwnamani jorotei bo hamya khlai jakha amani yagulo bo Christio phaikya paimani yagulo bo kisa hamka kisa hamani yagulo bo rwchapmwng rwchap phika paithago hangke bo Langma chona klaikha Nia 14 tarik April 2021 bo thuiya thangjaka khaklayo bini family rogo Bork kaham tongton kaitor Borkno hamari klaitun tamni hingke bo thuipano bini bagai chwknohao Phunuk Jak tamni ge bo kwthang tongsani kaitono bo yachakhaba Chini Bible sao kwthang tongsani jeano poito khlai thuinai borok bo thuipano thangnai hini samani tongo aboni bagai ang mungsawanaya jeng mungsawana kरै sengsara asake bo saljama thuinai tei bini logi songrokna ang monoi srena muchungo boroni khumno norok kaham tongdi khaksangi tongdi kaito norok khaksang mari thun noroni family go hamjak mungrok mani tong thun Getinin bagi musuk no hanya robai next video malak nai joto nano hambai